Makiroka gibarua kiao o ta mutugo ino ni mbica iria onjoria a thoko ya Nyayo mwena wa Ngara guku Nairobi imatungire. Thoko ino iri na onjoria makiria ma 2,000 na maugite mwene ruthingo ruru nwe umagerete ngero ino. Moka mamura utuko tha inyanya cio tuku. Na tikaje ukire kumomora. Tikaje ukire kumomora kana thirikari ni mundu kiumbe uwe ha. Na sijakaa sana, nilikuwa nimelipa rent huku nianze biashara hiyo yangu ya hoteli kwa sababu penye nilikuwa nafanya biashara ilikuwa imebomolewa. Sasa kufika tena huku nimefanya karibu miezi 2 tena inabomolewa. Sasa nimekuwa na uchungu. Maroiga gutire mukana marahetwo na ona kugekinyaniria makoretwo guku mugaru na watho ni kugira huthirirwo njira ingita kunanira njungwa handu ha guthukangirio wira uria mareraga ciana ciao naguo. Hii ni part ya Old Ngara, ukienda kwa map kwa zile za survey. Lakini tukaambia huyu jamaa sisi hatuna shida, kama unasema ni kwako survey ndio utasema ukweli. Council lete map zake na yeye pia lete akuje na masurveyor wake tuangalie. Hakufanya hivyo. Ndaigite wira wa 30 hoine ndatika ndahinga wira wakwa no riu ngioka rucini ngorire gwikuguthe. Riu onjoria aya marenda thirikari gutuithania no mwene mugunda uyu kuona marehirwo haha thutha wa guthamio cukuru-ini wa Moi Primary. Hau Moi ni warutire ikiria thoko eno hau akimire nginya mena PC wa iganjo no rari ikiria MP wa Starehe Rufia acio no marehire thoko yo haha netha thukuru ikorwo na kionje gia guthakira ki mufiira. Ona kuri uguo ni macukeire thirikari ni kwigucia hari kumathondekera thoko eno. Na tsunami eno thoko irokire oro riu iraheirwo mahokas mara makoro town ithe turatigwo atia thoko eno tutitwa kiro ginya cioro kana gwikiro rugiri kana mai kana thitima. Aya no amwe karundu-ini ka Kenya aria makoretwo makihithukirwo na kumomorerwo ni andu makiuga mari na watho wa igoti. Thengia wa thirikari kurugamia umomori o wothe guku mucii wa Nairobi mieri 2 mihituku, onjoria a Nyayo guku mwena wa Ngara no amwe a Kenya aria mathite na mbere kurarakwo ni giboko gia kumomorerwo. Ngiribotera Inooro TV de kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.